Kingumut kommunit suleqatigiiffeqaleqqissasut borgmesterit anguniarpaat. Taannalu ataatsimut inatsisilerinikkut aningaasaqarnikkullu kommuninut sullissisuussasoq Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip oqaatigaa. Suliakkiissutigisarput uaniippoq, allaffeqarfeerannguamik aamma pilersitsissasugut, aallaqqaammut marlunut sulisulik. Allanik aamma nutaarsiassanik takusaqassalluta marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. 2024-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip ullumi saqqummiuppaa. Nunatta karsia 101 million koruuninik sinneqartooruteqarnissaa aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi allaqqavoq. Ataguli kisitsisit qimerluulaariartigit. Nunatta karsianut 8 milliardi koruunit sinnerlugit isertinneqarnissaat aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasat isertinneqartussat amerlanerpaartaat, tassa 54 procentii, naalagaaffimmiit tapiissutaapput. Nunatta karsianut aningaasat isertinneqartussat 35 procentii akileraarutineersuullutillu akitsuutineersuupput. Namminersorlutik Oqartussat piginneqatigiiffiiniit allatigullu isertitat nunatta karsianut isertitat 7 procenterivaat. Aningaasallu isertinneqartussat uninngatiinnarneqarnavianngillat. Nunattami karsia 2024-mi 7,9 milliardi koruunit sinnerlugit aningaasartuuteqarnissaa inatsisissatut siunnersuummi naatsorsuutigineqarmat. For 2023. Naalakkersuisut partiinut isumaqatiginninniarnerini aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi aningaasartuutit allanngoriaannaasut aningaasaqarnermut naalakkersuisup erseqqissaatigaa. Men en del af det er selvfølgelig til forhandlinger i princippet. Soorunami ilaat isumaqatiginninniutaasussaapput. Aningaasanulli inatsisissaq tamakkerlugu isumaqatiginninniutaasarpoq. Sinneqartoornissarli kiisalu qajannaatsumik aningaasaqarnissap qulakkeernissaa isumaqatiginninniutaanavianngilaq. 2024-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi pingaarnersiuinermi meeqqat, inuusuttut, utoqqaat kiisalu peqqinnissaqarfik immikkut ukkatarineqarput. For 2024 vil Naalakkersuisut fokusere på Naalakkersuisut 2024-mi atugarissaartitsinissaq ukkatariniarpaat. Tassani meeqqanut, inuusuttunut, utoqqarnut peqqinnissaqarfimmullu tunngatillugu suliniuteqarniarpugut. Tassami meeqqat inuusuttullu inuunitsinnut sinaakkutaapput, tassaallutik kinguaariit tullinnguuttut. Inuiaqatigiit ilarujussui utoqqaapput, taakkununngalu atugassarititaasut ukiuni amerlasuuni ilungersunarsimapput. Kiisalu peqqinnissaqarfik tamatsinnut pingaaruteqarmat. Vi skal sikre en robust økonomi. Qulequtarisatsinnulli. Kingumut kommunit suleqatigiiffeqaleqqissasut borgmesterit anguniarpaat. Taannalu ataatsimut inatsisilerinikkut aningaasaqarnikkullu kommuninut sullissisuussasoq Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip oqaatigaa. Siornatigut kommunit kattuffeqarlutik ataatsimoorfeqarput, tassa KANUKOKA. Taannali 2018-imi atorunnaarsinneqarpoq. Maannalu kommunit suleqatigiinnermik aallartitseqqinnialerput, tassa ataatsimut inatsisilerinikut aningaasaqarnikkullu kommuninut sullissisussamik pilersitsiniarput. Suliakkiissutigisarput uaniippoq, allaffeqarfeerannguamik aamma pilersitsissasugut, aallaqqaammut marlunut sulisulik, tassa inatsisilerinermut tunngasumik ilisimasalimmik taavalu aamma aningaasarsiornermut tunngasumik ilisimasalimmik sulisoqartussamik. Taannalu tassa aallartittussanngorpoq immaqa ukiassamut, kommunit tamanik aningaasartassaat akuerineqareeriarpata. Kommuninullu siunnersuisoqarfissaq aningaasanik aamma malitseqassaaq. Kommunimut ataatsimut inoqassuseq aallaavigalugu akiliutissaq avippagu. Inuttussuserput aallaavigalugu akiliisussaavugut. Taava taassuma allaffeqarfeerannguup ingerlanneqarnera 2 million sinnilaarlugit akeqartussaavoq ukiumut. Inatsisilerinikut aningaasaqarnikkullu siunnersorneqarnissaq kommuninit pisariaqartinneqartartoq Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip oqaatigaa. Misissuititsinerit inatsisilerinermik tunngasumik qaammarsalinnut imaluunniit sulianik taakkununnga ilisimasalinnik ikiorteqarnissarput pisariaqartittarparput. Aamma aningaasaqarnermut tunngatillugu ilisimassalinnik taakkununnga pisariaqartitsikkajuttaratta. Taamaattumik taakkuussapput sulisussagut siulliit. Inatsisilerinermik aningaasaqarnikkullu kommuninut tamanut sullissisussat pisortaqarfiit qanillugit allaffeqarfeqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassami illoqarfiup pingaarnersaani taanna saneqqukkuminaattorujussuuvoq aamma takoreernikuuarput KANUKOKA Maniitsumut nuunneqaraluallarmat qanoq pisoqarnersoq. Taamaattumik pissusissamisoornerpaajuvoq illoqarfiup pingaarnersaani taavalu pisoqarfiup qeqqani allaffeqarfiliornissaq. Kisianni sulisuinnaq tunngatillugu sumiissinnaaneriluunniit takorloorneqarsinnaavoq. Borgmesterit Naalakkersuisullu Qaqortumi septembarip qulingani aqqarnanilu naapittussaasut Ane Hansenip ilanngullugu KNR-imut oqaatigaa. Naatsorsuutigineqarporlu kommunit suleqatigiiffissaanni ukiamut sulisussarsiortoqalereersimassasoq. Danmarkimi kommunit meeraq suli inunngunngitsorluunniit allamut inissinneqassanersoq meeravissianngortinneqassarsorluunniit aappaagumiit aalajangereersinnaalissavaat. Danmarkimi meeraq pillugu nutaamik inatsisitaarnikkut tamanna periarfissaalissaaq. Inatsisip kalaallinut inuiannullu allanut Danmarkimi ikinnerussuteqartunut kingunerlussinnaanera Mentor Immanuelip siulittaasuata aarleqqutigaa. Meeraq inunngornissaanut qaammatit pingasunnguinnartut naalagaaffiup siunissami akisussaaffigilersinnaavaa. Angajoqqaammi meeqqamik isumaginnissinnaanngitsutut nalilerneqarpata meeraq inissinneqassasoq meeravissianngortinneqassasorluunniit kommunit meeraq taanna suli inunngunngitsorli aalajangiisinnaatitaalissapput. Folketingip upernaaq akuerisaanik Danmarkimi meeraq pillugu inatsisitaarnikkut taamaalissaaq. Når man spørger os danskere, Taama inatsisiliornikkut meeqqamut ajunnginnerusussat ullumikkornit pitsaanerusumik qulakkeerniarneqarput. Tamakkualu ilaatigut meeqqat maannakkornit siusinnerusukkut inissinnerisigut anguniarneqarput. Taamatulli aalajangerneq oqallisaaqaaq. Peqatigiiffiup Danmarkimi ilaqutariinni kalaallinik isumaginninnermut tunngasunik ikiuisartup Mentor Immanuelip siulittaasua Karen Banke Petersen aalajangersagaq nutaaq isumakulunnartippaa. Paasisinnaavara taanna meeqqat peerneqartarnissaat aalajangernissaa qaammatit pingasut sioqqullugu meeraq inunngorneraninngaanniit. Takusinnaavakka kikkut inuit uani pineqartut. Taamali aalajangersagaalernissaa kalaallinut inuiannullu allanut Danmarkimi ikinnerussuteqartunut atornerlunneqarsinnaanissaa taassuma aarleqqutigaa. Uku eqqugaakkajuttaartut tassaapput immaqa allatut tunuliaqutillit immaqa innarluuteqarput angajoqqaat immaqaluunniit nunat allamiussuseqarput kulturip paatsuungaallutik nalilernerlunneqarlutik tassani. Taannartaa annilaangasitingilaarpara. Aamma Danmarkimi inuit pisinnaatitaaffii pillugit ilisimatusarfik meeqqap inissinneqarsinnaaneranik meeravissianngortinneqarsinnaaneranilluunniit inunngortinnagu aalajangiisinnaaneq taamaatiinnaqqullugu kaammattuivoq. Ilaqutariittut inuuneqarnissamut pisinnaatitaaffik aammaarluni ulorianartorsiortinneqalissammat. Uani Qaqortumi isikkamik arsaattarfimmi angutit inersimasut aqaguagu sisamanngorpamiit isikkamik arsaallutik pissartanngorniutilerput. Inissitassat kingulliit ulluni makkunani ulapputigineqarput. Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnissaannut aaqqissueqataasut K33 siulittaasua Arne Møller aaqqissueqataasorlu Henrik Ottosen suliassat kingulliit ilaanik ullumi ulapputeqarput. Tamarmik inissitsiartorput, aa, torersaapput, nunagissaat, isiginnaartarfilaartillu. Tassa ivigaasanik kiisami arsarluni maani pissartanngorniunneq Kalaallit Nunaanni ingerlanneqalerpoq. Ukioq manna isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnissamut timersoqatigiiffiit anngussimagaluartut pingasut angallannikkut ajornartoorneq pissutaalluni peqataasinnaajunnaarput. Tassa ukiut kingulliit marluk pissartat Nagdlunguaq N48 Ilulissat, Upernavimmeersut UB-83 Ittoqqortoormiiniillu AK peqataasinnaanatik nalunaartariaqarsimapput. Tassa ulapputeqaqaagut Arnekkullu siulersuisut naapillattaartarpugut assigiinngitsut. Aaqqissugassat inissitsigassallu ineqarfissat tamarmik piareersarlugit ingerlapparput. G-44 Qeqertarsuaq, B-67 Nuuk, IT-79 Nuuk, Nattoralik N-45 Paamiut, K-33 Qaqortoq kiisalu Nanortallip eqqaani nunaqarfimmeersut Eqaluk 54 pissartanngorniutissapput. Qaqortumi kingullermik 2003-mi isikkamik arsaalluni pissartanngorniuttoqarpoq. Tassa 1998-imi pissartanngoqataavunga, aamma 2003-mi naggataarpunga arsamik taamani aamma pissartanngoqataaffigalugu. Kikkimmi pissartanngornissaa ilimagisinnaavigit? Naamik, naluara. Uanga taasaqarsinnaanngilanga maannakkut taamatut inissinnissaa. Aqaguagu sisamanngorpat ualikkut nalunaaqutaq pingasunut Nuummeersut IT-79 Paamiuneersullu Nattoralik N-45 unammersuarnermi siulliullutik unammissapput. Tassa qilanaarnaqaaq aamma takorusunnarama arsartissat Iviasnut tassami aatsaat unammersuarfigineqarluni aallartilerami. Angutit isikkamik arsaallutik Qaqortumi pissartanngorniunnerat KNR2-kkut sisamanngorpamiit ualikkut nalunaaqutaq pingasuniit aallakaatinneqartassapput. Nutaarsiassiinerput naanialissavarput, silassaq erniinnannguaq saqqummiutissaaq, aqagu taamaalerpat takoqqissaagut, unnussiorluarisi.